Каҫхине пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Елизавета Цветкова пирӗн паянхи кӑларӑмра. Совет Союзӗн икӗ хут геройӗ чӑваш халӑхӗн мухтавлӑ ывӑлӗ Андриян Николаев тӗнче уҫлӑхне вӗҫсе хӑпарнӑранпа 60 ҫул ҫитрӗ. Строительсем професси кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ун умӗн асӑннӑ тытӑмра тӑрӑшакансене патшалӑх наградисемпе парса чысларӗҫ. Чӑваш халӑх ҫыравҫи Анатолий Кипеч 85 ҫул тултарнине халалласа Константин Иванов ячӗллӗ литература музейӗнче курав уҫӑлчӗ. Чӑваш ятне ҫӑлтӑрсем таран илсе ҫитернӗ кун. Шӑпах 60 ҫул каялла ҫурла уйӑхӗн вунпӗрмӗшӗнче Шуршӑл каччи Андриян Николаев Восток виҫҫӗ караппа тӗнче уҫлӑхне вӗҫсе хӑпарнӑ. Пӗлтерӗшлӗ пулӑм Чӑваш Ене ҫеҫ мар, мӗнпур тӗнчене савӑнтарнӑ. Мухтавлӑ ентешӗн паттӑрлӑхне халӑх яланах асра тытать. Паллӑ куна халалласа республикӑра тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркеленӗ. Вӗсенчен чи пӗлтерӗшлисем Андриян Николаевӑн ҫуралнӑ Шуршӑл ялӗнче, ҫавӑн пекех Шупашкарта иртеҫҫӗ. 1962 ҫулхи ҫурла уйӑхӗн 11-мӗшӗ чӑваш халӑхне ӗмӗр-ӗмӗр мӑнаҫланмалли хыпарпа тӗлӗнтернӗ. Шуршӑл каччи Андриян тӗнче уҫлӑхне парӑнтарнӑ. Ҫак пулӑм чылай ҫыншӑн кӗтменлӗх пулнӑ. Ҫурла уйӑхӗн 12-мӗшӗнче вара космоса Павел Попович хӑпарнӑ. Ушкӑнла вӗҫевре вӗсем тӑватӑ талӑка яхӑн пулнӑ. Телее, Андриянӑн ҫитӗнӗвӗ кунпа анчах вӗҫленмен. Вӑл космосра чи нумай вӑхӑт пулса рекорд кӑтартма пултарнӑ. Вӑлах креслоран вӗҫерӗнсе карапра хӑй тӗллӗн вӗҫекенсенчен пӗрремӗш пулнӑ. Мухтавлӑ ентешӗн паттӑрлӑхне халӑх паян та сума сӑвать. Спорта кӑмӑллакансем Андриян ҫӳренӗ ҫул сукмакпа ир-ирех велочупӑва хутшӑнса ятарлӑ дистанцие парӑнтарчӗҫ. Пирӗншӗн ҫак велочупу питӗ пӗлтерӗшлӗ. Эпир паян ҫак велочупура ӗҫтешсемпе, хамӑн юлташсемпе хутшӑнтӑмӑр. Питӗ кӑмӑллӑ, чӑнах та. Ҫынсем нумайӑн хутшӑнчӗҫ паян, ҫанталӑкӗ кӑмӑллӑ. Ҫак Андриян Григорьевич Николаев ҫулӗпеле эпир паян ҫак велопробега чупса тухрӑмӑр. Пӗлтерӗшлӗ кун Чӑваш Ене Андриян Николаева хисеплекен, унран ырӑ тӗслӗх илекен сумлӑ хӑнасем килсе ҫитнӗ. Вӗсен йышӗнче Раҫҫей Федерацийӗн паттӑрӗсем, летчик-космонавтсем Олег Скрипочка, Юрий Маленченко, Павел Попович космонавтӑн хӗрӗ Наталия Березная. Вӗсем паттӑрлӑх кӑтартнӑ тӗнче уҫлӑхӗн хастарӗсене асӑнса улмуҫҫисем лартрӗҫ. Аса илӳ ҫӑмхине сӳтнӗ май Павел Попович хӗрӗ Наталия ашшӗн юратнӑ юррине те шӑрантарчӗ. Чӑваш кӑйкӑрӗн ырӑ тӗслӗхӗ паян та пин-пин ҫынна хавхалантарать. Шупашкар районӗнчи Тутаркасси ялӗнче пурӑнакан Владимир Иванов васкавлӑ службӑра Сергин ячӗпе хисепленекен авиаци полкӗнче хӗсметре тӑнӑ чухне Андриян Николаева пӗрре мар курнӑ. Хастар ентешпе ҫыхӑннӑ аса илӳ те сахал мар унӑн. Вырӑссем калаҫҫӗ, своим земляком теҫҫӗ, калаҫҫӗ ил-ха теҫҫӗ. Эп ун чухне вӑтанкаласа мӗн тунӑ, вара ҫавна калаҫ. Эпӗр тет стройне чарса веҫех мӗн тӑвап, кӗтсе тӑратпӑр сана, эс калаҫ теҫҫӗ. Ну эп ҫана вӑтаннӑ, халь ҫавӑншӑн шалет тӑвап. Пысӑк тытман хӑйне хӑй. Вӑл ун пек ҫын, мӗнле калас пать, пин ҫын та, 10,000 ҫынран та вӑл уйрӑлса тӑрать темелле. Космонавтпа ҫыхӑннӑ аса илӳсем митингра та сахал мар пулчӗҫ. Андриян тусӗсем, поэт-ҫыравҫӑсем, вӗрентекенсем, шкул ачисем Николаевпа пулнӑ самантсене, ӑна тӗнче уҫлӑхне ӑсатнӑ вӑхӑта, вӑл еплерех тӑван ене юратнине аса илчӗҫ. Унӑн космосра кӑтартнӑ паттӑрлӑхне ламран лама, ӗмӗртен ӗмӗре куҫарса пыма вара шӑпах та мемориал комплексӗ пулӑшать. Астӑвӑм лапамне ҫулран ҫул аталантарса ҫӗнӗлӗхсем кӗртсе пыма тӑрӑшаҫҫӗ. 2022 ҫулта ҫак музей республика Пуҫлӑхӗн грантне тивӗҫлӗ пулчӗ. Ҫав гранта пула вӗсем передвижной выставка хатӗрленӗ. Ҫак малалла ҫывӑх ҫулсенче мемориал ҫак музей вӑл реконструкцине кӗмелле. Халь эпир проект документацине хатӗрлетпӗр. Передвижной выставка вара пулӑшӗ пире Андриан Григорьевич Николаев синчен районсене тухса, шкулсене ҫитсе ачасене каласа пама пулӑшӗ. Космонавтсен аллейи пӗлтерӗшлӗ кун ҫӗнӗ йывӑҫсемпе пуянланчӗ. Вӗсене Раҫҫей Федерацийӗн паттӑрӗсем, летчик-космонавтсем лартрӗҫ. Хальлӗхе йывӑҫсем ҫамрӑк-ха. Ҫапах та ҫулсем иртсессӗн вӗсем ҫимӗҫ пама та тытӑнӗҫ. Аллейӑна музей ӗҫченӗсем, ҫавӑн пекех шкулта йӗркеленнӗ ҫамрӑк космонавтсен отрячӗн хастарӗсем пӑхса тӑрӗҫ. Ҫапла майпа Ачасем мӗн пӗчӗкренех Тӑван ҫӗршывӑн паттӑрӗсем пирки пӗлӗҫ. Аллея малалла та аталанса пырӗ. Эппин, пирӗн астӑвӑм яланах халӑх асӗнче упранӗ. Андриян Николаев тӗнче уҫлӑхне хӑпарнӑранпа 60 ҫул ҫитнине Шупашкар хулинче те анлӑн паллӑ турӗҫ. Андриян Григорьевич пурнӑҫӗпе ӗҫӗ-хӗлне, кӑсӑклӑ самантсене Чӑваш патшалӑх филармонийӗнчи фойере йӗркеленӗ куравра та, сцена ҫинче ирттернӗ уявра та палӑртрӗҫ. Савӑнӑҫлӑ пулӑма регион ертӳҫи Олег Николаев та хутшӑнчӗ. Паллах, пирӗншӗн паян питӗ паллӑ кун. 60 ҫул каялла пирӗн ентеш пӗрремӗш хут хӑйне валли пӗрремӗш хут, чӑваш халӑхӗшӗн пӗрремӗш хут космоса тухса ҫӑлтӑрсене, ҫӑлтӑрсене курнӑ. Уяв Андрияна халалланӑ савӑнӑҫлӑ концертпа вӗҫленчӗ. Республика Галаров валли Юлия Адюкова, Сергей Емельянов, Павел Редков, Юрий Марков. Турӑ ҫӗре тунӑ, ыттине строительсем. Ҫак каларӑшран пуҫларӗ правительство ҫуртӗнче иртнӗ тӗлпулура паян республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Уншӑн строитель кунӗ питӗ ҫывӑх пулнине пӗлтерчӗ. Мӗншӗн тесен хӑйӗн ӗҫ кун-ҫулне шӑпах ҫак профессирен пуҫланӑ. Уявра строительство тытӑмӗнче тӑрӑшакансене патшалӑх наградисемпе чысларӗҫ. Ҫулсерен ҫурла уйӑхӗн иккӗмӗш вырсарни кунӗнче строительсем професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Коммуналлӑ хуҫалӑхра ҫулсем, ҫурт-йӗр тунӑ чухне хальхи йышши технологисемпе усӑ кураҫҫӗ. Ӑслӑ ҫурт мелӗсене алла илсе халӗ нумай хваттерлӗ ҫуртсем ҫӗклеҫҫӗ. Кӑҫал ҫак инфраструктура проекчӗсене пурнӑҫлама Чӑваш Республикин Правительстви 5 миллиард тенкӗ бюджет кредичӗ пӑхса хӑварнӑ. Канаш, Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенче тата Шупашкар районӗнче комплекслӑ строительство ӗҫӗсем ирттерме палӑртнӑ. Ҫурла уйӑхӗнче Ҫӗмӗрле тата Куславкка хулисенче коммуналлӑ хуҫалӑхра пысӑк ӗҫсем пурнӑҫласшӑн. Кӑмӑлсем аван, ҫитӗнӳсем пур. Кӑҫал Тус строительнӑй компани 30 ҫул тултарчӗ. Ҫав 30 ҫул хушшинче Миллион квадратах ӗҫлеймен-ха. Вот ҫав еннелле ҫитсе пырать. Эпир ҫурт-йӗр тунӑ, шкулсем, садиксем. Юлашки 15 ҫул хушшинче Шупашкар хулине ҫӗклетпӗр. Ӗҫ нумай. Строительство комплексӗ аталансах пырать. Савӑнтарать хамӑрӑн хула та ҫӗнелсе пыни. Пурне те ҫитсе пыракан строительсен уявӗ ячӗпе саламлатӑп. Пурне те сывлӑх, ырлӑх, телей тата ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем туса, ӳсӗмсем туса пыма сунатӑп. Ҫынсене пурӑнма юрӑхсӑр ҫуртсенчен куҫармалли программӑна тӗрлӗ ҫӑмӑллӑх илме тивӗҫекенсене хӑтлӑ хваттерпе тивӗҫтерес ыйтӑва та татса парасшӑн. Нумай ачаллӑ ҫемьесен тӗлӗшпе те тӗрлӗ йышӑнусем пурнӑҫа кӗртесшӗн. Ӗҫ пурне те ҫитет, ҫавӑнпа та ӑста кадрсем пур ҫӗрте те ылтӑнпа танах. Алексей Петрянкин пӗчӗкренех ашшӗпе пӗрле кирпӗч купалама хӑнӑхса пынӑ. Строительсене вӑл ӳнерҫӗсемпе танлаштарать. Ҫулсерен республикӑри чи лайӑх кирпӗч хуракансен конкурсӗнче ҫӗнтерет. Тӑрӑшатпӑр, ӗҫлетпӗр. Вӑй пулсан, сывлӑх пулсан соперничествопӑр. Пирӗн завод вӑл комбинат, пысӑк завод-комбинат. Вӑл пинте тӑхӑрҫӗ утмӑл иккӗмӗш ҫулта пуҫланса кайнӑ. Пӗтӗм ялсенче, колхозсенче, совхозсенче пӗтӗмпе илсе унта мӗнле каламалла сенохранилищӗсем, коровниксем, свинарниксем, детский садиксем, дом культурӑсем, школсем, унта правлени колхозсем веҫ пӗтӗмпе пӗр строить тунӑ и ҫурт-йӗрсем те халӑх валли. Пурнӑҫӗ хӑех тӗртсе пырать малалла мӗнле туса лайӑхрах туса пымалла. Вот ҫавӑнпа эпир ӑна пӗрре эпир ӑна ӗҫлеме пуҫланӑ ҫак ӗҫе, ҫак ӗҫпе ӗнтӗ эпир ӑна малалла кайнӑ ӗҫлеме. Ӗҫре ҫитӗнӳсем тунисене Раҫҫей тата Чӑваш Республикин патшалӑх наградисемпе чысларӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисене тунӑ паттӑрсене халалласа уҫнӑ асӑну комплексне хӑвӑрт тата пахалӑхлӑ туса панӑшӑн тав турӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Бахтияр Велиев. Фермерсене аталанма пулӑшасси, патшалӑх пулӑшӑвӗпе тивӗҫтересси, ҫӗнӗ производствӑсем уҫасси ҫинчен калаҫрӗҫ тата чи ӑнӑҫлӑ практикӑсемпе паллаштарчӗҫ. Республикӑри фермерсен слечӗ тухӑҫлӑ иртрӗ. Ӑна виҫҫӗмӗш ҫул Етӗрне районӗнче йӗркелеҫҫӗ. Мӗн канӑҫ памасть-ха паян ҫӗр ӗҫченне? Ҫакӑнпа пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ кӑсӑкланчӗ. Пысӑк укҫа ӗҫлесе илсе шурӑ кулач ҫиес кӑмӑллӑ ҫамрӑксем халӗ Мускава е ытти пысӑк хулана тухса каймасӑрах тӗллевне пурнӑҫлама пултараҫҫӗ. Вӗсем тӑван тӑрӑхрах фермер хуҫалӑхӗсем йӗркелеҫҫӗ, тӗрлӗ производство уҫаҫҫӗ. Антон Кондратьев 5 ҫул каялла тӑван ҫӗршывӑн тӗп хулинче лайӑх ӗҫре вӑй хунӑ хыҫҫӑн хӑй ҫуралнӑ Муркаш районнех куҫса килнӗ, ҫӗр ҫырли ӳстерме пуҫланӑ. Ҫырла ҫитӗнтерсе ҫампак государство поддержкине илес килет. Документсам грант перспективы име парнӑ, ҫӗнтерсе илнӗ, халь как раз оформить тӑвап. Сорт Муран, Сан-Андрес пур, веҫех ремонтантный. Ҫырлине ытларах Шупашкар турттаратпӑр, рынокра ҫынсене доставкӑпа. Ҫавӑнпа ӗҫлепӗр, рассада тӑватпӑр. Пуҫаруллӑ, хастар, ҫӗнӗ шухӑшпа ҫунса тӑракан тӑрӑшуллӑ хуҫалӑх ӗҫченӗсем пухӑннӑ фермерсен слетне. Унта республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев хутшӑннӑ май ял пурнӑҫне ҫӗнӗ варкӑш кӗртме ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем кирлине, чӗр тавара тирпейлесе сутлӑха кӑларма тӑрӑшмаллине палӑртрӗ. Ҫавӑнпа та патшалӑх пулӑшӑвӗпе туллин усӑ курмалла. Эпир сире пур енлӗн пулӑшма хатӗр, терӗ фермерсемпе ирттернӗ уҫӑ калаҫура. Ял тӑрӑхӗнче ҫӗнӗ производствӑсем тума пулӑшас пулсассӑн ҫав производствӑсене паянхи хушма хуҫалӑхра фермерсем тата ытти пӗчӗк предприятисем хӑйсен продукцине тивӗҫтерме пултарассан, паллах, эпир ҫакӑн пек проектсене тӗрлӗ енлӗ пулӑшма хатӗр, вӗсем валли ҫӗнӗ инструментсем те шухӑшласа пурнӑҫа кӗртсе пырӑпӑр. Фермерсен пуласлӑхӗ пысӑк тесе каласа хӑварасшӑн. Патшалӑх пулӑшӑвӗ вӑл чакмасть, мӗнле пулнӑ, вӑл ӳссе-ӳссе пырать. Паян вот республика ертӳҫи пире каласа хӑварчӗ, пӗтӗм проект мӗнле фермерсен пур, если вӑл республикӑна кирлӗ-тӗк, интереслӗ-тӗк, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем тӑвать-тӗк, а пирӗн валли кирлӗ вӑл пирӗн 70 пин ҫынна яхӑн паянхи кун шапаша ҫӳреҫ тесе калатпӑр эпир. Вӗсене кунта каялла тавӑрас-тӑк ӗнтӗ, паллах, пирӗн фермерсене малашне те пулӑшса пымалла. Ҫӗнӗ утӑмсем тума, ҫӗнӗ ӗҫсем пуҫлама пӗлӳ ҫитменни чӑрмантарать. Ҫак йывӑрлӑха сирес тӗллевпе республикӑри фермерсен шкулӗ ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Унтан вӗренсе тухакансем сыр пӗҫерме, хаклӑ йышши пулӑ ӗрчетме, ҫӗнӗ йышши технологисене алла илсе тӗрлӗ тавар хатӗрлеме пуҫланӑ. Ял хуҫалӑх кооперативӗсем те вӑй илсе пынине палӑртрӗҫ ҫак тӗл пулура. Патшалӑх пулӑшӑвне эпир пӗрремӗш кунранах туятпӑр. Анчах та ӑста специалистсем пулмасан ӗҫ малалла каймасть. Эпир хуть те мӗн чухлӗ ҫул туса паратпӑр, ачасем валли площадкӑсем тӑватпӑр, клубсем тӑватпӑр, а вӗсене пӗрех ҫак хула илӗртет. Ҫавӑнпа ҫак ыйтуна татса пама ӗҫченсен ыйтуне татса пама питӗ нумай вӑхӑт кирлӗ. Пӗр ҫулта, ик ҫулта пулакан япала мар. Вот правительство тӑрӑшать, пирӗн ял хуҫалӑх министерстви тӑрӑшать. Канаш районӗнчи ял хуҫалӑхри чӗр тавара тирпейлекен «Мелилотус» кооперативра нумаях пулмасть ҫӗнӗ цех уҫӑлнӑ. Республикӑри ял хуҫалӑх министерстви ҫак проекта пурнӑҫлама 40 миллион тенкӗ грант уйӑрнӑ. Предприятире пылтан тӗрлӗ ӗҫме-ҫиме туса кӑлараҫҫӗ, квас, пылак шӗвек, артезиан шывӗ кӑларас производствӑна та хута янӑ. Ҫавӑн пекех кӑҫал патшалӑх гранчӗпе усӑ курса Патӑрьел тата Комсомольски районӗсенче какай тирпейлекен кооперативсем хута каймалла. Кӑҫал ял пурнӑҫне аталантарма тӗрлӗ шайри хыснаран 5 миллиард тенкӗ ытла укҫа уйӑрнӑ. Тӑхӑрҫӑ проект пурнӑҫа кӗртме палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Игорь Зверев. Раҫҫейри бизнес тытӑмӗнче цифра технологийӗсене пурнӑҫа кӗртесси, усламҫӑсене тивӗҫлӗн аталанма экономикӑра тата экологи тӗлӗшпе майсем туса парасси. Ҫак тата ытти пӗлтерӗшлӗ ыйтӑва цифра аталанӑвне халалланӑ Форсайт сессире сӳтсе яврӗҫ. Унта Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсем хутшӑнчӗҫ. Ҫӑмӑл мар лару-тӑрура пуҫарулӑха аталантарма пулӑшас тӗллевпе патшалӑх чылай ӗҫ тӑвать. Укҫа-тенкӗпе пулӑшать, налук енчен ҫӑмӑллӑхсем парать, пысӑк пӗлӳллӗ специалистсене илӗртет. Патшалӑхпа усламҫӑсем тачӑ ҫыхӑнса тӑрӑшни ют ҫӗршывра туса кӑларакан хатӗрсене хамӑрӑннисемпе хӑвӑрт улӑштарма тата урӑх ҫӗршыв таварӗсене ҫӑмӑллӑнах пӑрахӑҫлама пулӑшмалла. Ҫак тӗллеве пурнӑҫа кӗртес тесен ӗҫлӗ ҫынсене усӑллӑ сӗнӳ-канаш пани уйрӑмах кирлӗ. Чӑваш Республикин цифра аталанӑвӗпе информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министрӗ Кристина Майнина шучӗпе паянхи кун предприятисене цифра хатӗрӗсем ҫине куҫарни регионти тата ҫӗршыври экономикӑна ӑнӑҫлӑ аталантарма пулӑшмалла. Ҫавӑнпа та сессие те тӳрех виҫӗ министерство ертсе пынипе йӗркеленӗ. Унта хутшӑнакан экспертсем тӗл пулӑва пухӑннисене услам тытӑмӗнче ҫитӗнӳсем тумалли майсемпе тӗревсем ҫинчен каласа пачӗҫ. Сӑмахран, Раҫҫейри информаци технологийӗсен аталанӑвӗн фончӗ бизнесменсене темиҫе миллион тенкӗ таран грант парса хавхалантарать. Чӑваш Ен ҫыннисен те вӗсене ҫӗнсе илес шанӑҫ пур. Ун валли IT-проект ҫырмалла. Фонд ертӳҫи Ример Гасанбеков пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫалхи ҫур ҫулта пирӗн республикӑри 1061 пӗчӗк тата вӑтам усламҫӑ грант пулӑшӑвне илме пултарнӑ. Сессие хутшӑнни бизнесра тӑрӑшакансене хавхалану кӳчӗ, ҫӗнӗ шухӑшсем ҫуратрӗ. Вӗсен малашнехи тӗллевӗсемпе ӗҫӗ-хӗлӗ Чӑваш Ен экономикине те витӗм кӳмелле, палӑртаҫҫӗ экспертсем. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Павел Ритков, Бахтиер Велеев, Сергей Емельянов. Малалла районсенчи ытти хыпарсемпе кӗскен паллаштаратпӑр. Елчӗк районӗнчи Патреккелти тухтӑр амбулаторине тӗпрен юсанӑ. Медицина ҫуртне сывлӑх сыхлавӗ наци проекчӗ пулӑшнипе ҫӗнетнӗ. Строительсем ҫурта илемлӗ сӑн-сӑпат кӗртнӗ. Электричество, сывлӑша уҫӑлтаракан, хутса ӑшӑтакан тытӑмсене ҫӗнӗрен тунӑ. Алӑксемпе чӳречесене улӑштарнӑ. Ҫурт стенисене сӑрланӑ, маччисемпе урайсене ҫӗнетнӗ. Юсава пурнӑҫлама 3 миллион тенкӗ тӑкакланӑ. Шупашкар районӗнчи Ишлей салинчи физкультурӑпа сывлӑха ҫирӗплетмелли комплекс хатӗрпе пӗрех. Строительство ӗҫӗсене 98 процент таран пурнӑҫланӑ. 25 метрлӑ бассейн, спортпа тренажер залӗсем, теннис вылямалли, кӗрешӳ енӗпе ӑсталӑха туптамалли пӳлӗмсем, фитнес-зал пулӗ кунта. Спорт комплексӗ харӑсах 170 ҫынна йышӑнма пултарӗ. Ӑна авӑн уйӑхӗччен хута яма палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Енри пӗчӗк шахматист ачасем валли йӗркеленӗ Раҫҫей Кубокӗнче кӗмӗл медаль ҫӗнсе илнӗ. Марьяна Осипова тӑхӑр ҫултан кӗҫӗнрех хӗрачасемпе ӑмӑртса иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Мала тухассишӗн пурӗ Раҫҫейӗн тӗрлӗ регионӗнчен тата Турцирен пурӗ икҫӗр ытла шкул ачи тупӑшнӑ. Марьяна Осипова ҫичӗ баллтан улттӑшне пухса кӗмӗл медаль ҫӗнсе илме пултарнӑ. Ҫурла уйӑхӗн 13-мӗшӗнче Етӗрне районӗнчи Совхозный поселокӗнче юлан утҫӑсен чупӑвӗ иртӗ. Ҫулсерен ҫак ӑмӑртӑва тӗрлӗ регионтан урхамах тытакан ҫынсем пухӑнаҫҫӗ. Вӗсене тата куракансене савӑнтарма артистсем те килӗҫ. Чи маттурисене Хисеп хучӗсемпе парнесемпе чыслӗҫ. Вӑл прозаик, поэт, драматург, Раҫҫей писателӗсен союзӗн членӗ, педагогика наукисен кандидачӗ, Чӑваш АССРӗн культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Чӑваш халӑх ҫыравҫи Анатолий Кипеч 85 ҫул тултарчӗ. Ҫак пулӑма халалласа Константин Иванов ячӗллӗ литература музейӗнче «Телей алӑ ҫупса тӑнӑ чух» ятпа курав уҫӑлчӗ. Унта ҫыравҫӑн кӗнекисене, наградисене, халиччен халӑх умне кӑларман ал ҫырӑвӗсемпе тӗпчев ӗҫӗсене, сӑн ӳкерчӗкӗсене тӑратнӑ. Куравра Анатолий Кипечӗн пултарулӑхӗпе паллашма ҫеҫ мар, вӑл хӑш йӑхран тухнине тата унӑн пурнӑҫ ҫулне йӗрлеме пулать. Ҫут ҫанталӑк панӑ ӑсталӑх сыпӑкран сыпӑка куҫса пынӑ. Анатолий Ильичӑн ашшӗ мӗн пӗчӗкрен хуткупӑс каланӑ. Амӑшӗ енчен искусствӑпа кӑсӑкланакансем чылай пулнӑ. Вӑл йӑхран ҫавӑн пек пӗчӗккӗн пуҫтарӑнса пырать те пӗр ҫынра вара вӑл шӑтса тухать вӑйлӑрах, вӑйланса. Эп шутлатӑп вара, мана ҫакӑн пек пулма пӗтӗм ӑру пулӑшнӑ тесе. Эп вӗт ӑру ывӑлӗ-ҫке-ха ҫапла-и? Вот ҫавӑн пек ӑнланмалла ӑна. Хам вӗренни, тӑрӑшни, пурнӑҫа лайӑх ӑнланма тӑрӑшни, пурнӑҫ опычӗ, курса ҫӳрени, ҫавсем пурте хут ҫине хуллен тухса пынӑ та Вот 40 кӗнеке ытла пичетленсе тухнӑ. 85 маншӑн нумай мар почта. Хӑвӑрт иртсе карӗ вӑхӑт, эп ӑна сисмерӗм те. Ҫулӗсем самаях пулин те, тӗллевӗсем, ӗмӗчӗсем хавхалантараҫҫӗ юбиляра. Вулакансене тата та ҫӗнӗ кӗнекесем парнелеме хатӗрленет Кипеч. Куравпа паллашма Чӑваш Республикин цифра аталанӑвӗн министрӗ Кристина Майнина, ҫыравҫӑн литературӑри тусӗсем, культурӑра ӗҫлекенсем, ентешӗсем килнӗ. Кипечӗн хӑйне евӗрлӗ вӑл тата ҫав тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсенче ҫӗнетӳ ыйтӑвӗпе демократсен йышӗнче пулса питӗ нумай ӗҫлерӗ. Хирӗҫле япаласене, официаллӑ япаласене хирӗҫ ҫӗмӗрекен пулчӗ. Вот ҫав енчен пӑхсан та вӑл пирӗн хӑйне евӗрлӗ ҫын, тӗпчевҫӗ, ученый вӑл. Вӑл, калӑпӑр, Геннадий Николаевич Волковпа та тупӑшма пултарать. Иван Яковлевич Яковлев ҫырнисене те тепӗр хут хакласа критиклеме пултарать. Тӗрӗс-и тӗрӗс мар-и вӑл тепӗр япала, анчах та хӑюлӑх ҫитерме. ӑс-пуҫ кирлӗ. Анатолий Кипеч сӑввисемпе хывнӑ юрӑсене юратса итлеҫҫӗ чӑвашсем. Вӗсем уявра та янӑрарӗҫ. Курав уҫӑлнӑ кун ҫеҫ мар, ытти кун та музей хӑнисемшӗн кӑсӑкли чылай пуласса шантараҫҫӗ кунта ӗҫлекенсем. Кӑмӑлӑма уҫса та Ҫак хыпарпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Эпӗ вара Елизавета Цветкова сирӗнпе сыв пулашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.